Prepárate para estar en onda con tu programa Vida Funcional con Merly García. Conoce todo lo que traemos para ti en actividad física, fitness, salud y belleza. Todos los jueves a las 12 del mediodía, conéctate, porque sentirse bien es verse mejor. Hola, hola, feliz jueves para todas las personas que están conectadas aquí en www.tnoradio.com. Quien les habla hoy jueves 8 de agosto, cuando son las 12:16, Merly García. Les recuerdo que estamos llegando a ustedes desde la Dirección General de Restaurant Casela, Ingeniería y Sistemas Antonio Calderón, Coordinación de Sistemas Carmen. Mi querida Gaby, ¿cómo está Gaby? Ya me está contando, me extraño que ella me está contando que por ahí estaba ya muy activa y feliz. De eso se trata. Aquí ella es poner toda la salud. Bueno, si mucho creando, les recuerdo mi red social en Instagram, @merly8, Merly con para que en la noche llega alguien y nos agarra la otra. ¿Qué me han dicho? ¿Cómo estás, Zulma? Bienvenida. Muchísimas gracias por la invitación. Nada, a ti, para hablar de y pues aclarar de proyectos que pueden presentar y bueno, que pueden tienen alguna inquietud sobre el tema y pues vamos a hablar un poquito antes de entrar en el tema de salud, un poquito de Zulma. Zulma apenas tiene 32 años, una chama muy jovencita, para que la vean, venezolana, como todo venezolano, una mujer bellísima, hermosa y muy profesional. Cuéntame, ¿eres venezolana? Ya le pregunté afuera del estudio, pero hiciste tus estudios en Colombia, específicamente en Bucaramanga. Cuéntame un poquito de esa experiencia. Bueno, es una experiencia fabulosa. O sea, cuando me fui era menor de edad y claro, es como, sabes, llegas a otro país, otra cultura, es otra gente, pero todo fue, o sea, la gente tuvo buena recepción, si se puede decir, tuvo buen apoyo, también conté con otra compañera venezolana, que era de historia, Chile, queremos mandarle saludos a Oriana. Entonces, como las dos venezolanas del grupo, y en esa época no era tanto inmigrante como en otros países, todo era fluido, hice todos los trámites
y presenté el examen para poder ingresar y pues en un buen puesto y ingresé a la facultad. Entonces cuando ingresé, bueno, fue bellísimo. La gente súper receptiva, los docentes de verdad su metodología, su exigencia, pero reportaron súper bien. Y bueno, cuando ingresé fui la representante hasta que me gradué de toda la carrera. Me faltaron 2 meses para hacer el laude. Qué orgullo, qué orgullo. Pero bueno, por razones de Los décimos no es nada. sí, pero no te las dan, o sea, si no tienes el 4.3 exacto, no eres primero. Yo salí con No 4.1. podía influenciar de No, uno, mira. no hay influencia en nada de eso, no, o es el 4.3 o nada. Ok. Entonces, bueno, Eso es lo bueno que tenemos los venezolanos también, pero sí, no, allá no, eso no ocurre. Entonces, bueno, estuve los 5 años, perdón, y los 10 semestres consecutivos sin perder ninguna materia, insistente y todo, porque o sea, allá es una política que tú pierdes una materia y esa materia pues, te frena otras materias donde no vas a poder pasar. Si la pierdes ya por más de 3 meses, te sacas de la universidad, quedas encerrado. Entonces tenemos que hacer cumplir con la o sea, entonces, bueno, en medio de todo, yo hice mis 10 semestres. Al momento de ya de final, una tesis para poder graduarse. Yo hice una tesis que era dirigida a un sistema de protección y prevención de salud oral para niños de una zona rural. Haciendo el programa zonas rurales que son la Mesa de los Santos, Piedecuesta, es como un sector muy cerca a la ciudad. Hicimos las pruebas con esos jóvenes de 20 años y aplicó un programa de prevención donde ellos les regalaban una cartilla con toda la información práctica para los niños, donde nosotros, como te digo, les aplicamos las técnicas de cepillado, cuáles eran los dientes. me hiciste recordar, disculpa, no sé si en tu momento de primaria pasó, pero yo recuerdo, me hiciste recordar que nos daba la colgate en ese momento, el colegio, el vaso y el cepillo. sí, eso era una emoción para uno, entonces uno duraba todo el día que se pillaba. Igualito nosotros hicimos con los niños, le dimos el libro didáctico, se le indicó un vasito, nosotros nos mandábamos a grabar específicamente con el colegio, los niños, quienes habían los autores de la tesis, y les dábamos cepillo y crema de dientes solo para niños. Ya. ¿Llegaste a hacer aquí alguna jornada, algo acá en Venezuela? No, porque ya llegaste en No, graduada. porque realmente nunca he hecho jornada, porque ya llegué graduada y como tal llegué directamente a ejercer, o sea, hice la reválida en la Universidad Central de Venezuela. Ok. La reválida salió en el 2015, perfecto, porque pues, es un proceso que lleva tiempo. Eso fue mi experiencia prácticamente. Yo hice 12 semanas en la Universidad Central para poder hacer la reválida. Porque inicialmente que estás en otro lado, que tú estás en otro lado, con tu licenciatura, tenías que hacer tu cuestión. Tienes que hacer una licenciatura, claro, eso yo la hice. Inicialmente, cuando yo introduje la educación, que meterte en un momento que con la persona falta voy a Vamos a dar. hacerle un paso encima a algo que tú
encefalopatía o sea, que es como de por qué ocurre. Del origen. El origen, él lo clasifica que puede ser por factores periféricos que se originan o pueden ser por factores centrales. Los factores periféricos lo refieren en los factores centrales, ellos los clasifican en en su momento, o sea, me despertaba con la mano literalmente así, yo, ay, ¿qué pasó aquí? Quédate tranquila. Entonces, están rechinando los dientes, me dice. El primer día fue comiquísimo porque él buscando un ratón por todo el cuarto. y era yo, entonces, exacto, y era yo tal cual. Yo no me doy cuenta cuando me agarran la cara. Entonces, de verdad que no va a sentir un hábito involuntario. bruxismo no solamente que te va a generar dolor de cabeza, que reacciona sino que puedes fracturar los dientes. Y pues hay pacientes que tienen un desgaste severo en los dientes y es por el lado del bruxismo, que el bruxismo muchísimo y van desgastando. Eso te iba a preguntar, ¿ese bruxismo te lleva a un desgaste de las piezas dentales? Y por ende me imagino que trae también sensibilidad, dolor y todo lo que son las piezas, ¿cierto?
ponen chiquiticos, o sea, se desgasta, el diente es más pequeño. Sí. Y también lo otro que ocurre es que se genera una alteración en la parte bucal, pues existe el desgaste, existe las fracturas de respiraciones, que pacientes que tienen fracturas por terminar lo que es afectar. O sea, que la fuerza que se mete tornillos También hay una abrasión dental, pero antes que que no llama la atención. Puede llegar a tocar unas complicaciones mayores. Sí, que ya después pasan a otras especialidades. Pero sin embargo, otras alteraciones es a nivel temporomandibular, que va a generar una afección en la articulación, donde el paciente va a presentar clic o dolor en la articulación porque ¿Qué llamas clic? un sonido puede ser clic cuando el paciente habla y clic en la mandíbula. Sí, yo creo que es cuando yo digo tengo la mandíbula fuera del lugar. Porque de repente uno se levanta con la boca literalmente que no puedes abrir a veces porque después están despertando. Y ya es la complicación ya es mucho más. Me llama algo la atención, Zulma, que dicen por lo general que el bruxismo se da por el estrés, por estados de depresión, pero he visto a muchos niños, y no creo que el niño tenga tanto nivel de depresión o de estrés. ¿Por qué se da en los niños? También hay niños que dictan, mi hija lo hace despierta y yo le digo, no, por favor, Ajá. y es rechinar rasgas, tú lo sientes cuando empiezan a rechinar los dientes. Y pues en los niños, un niño no presenta estrés, O creo uno quizás, pero pero ellos también bruxan. Y también ocurre pues, la ventaja de los niños es que cuando el bruxismo es a nivel de niños que todavía tienen dientes provisionales, los dientes temporales, entonces cuando ya mudan, el niño problema, claro, mudan esos dientes y son chiquitos sin lugar, se quitan dientes, pero no va a haber mayor complicación. Lo que se ve es que ese hábito se pueda corregir en el niño y no sea ya que va creciendo y va a estar en el aire. O sea, ya se vuelve algo claro. por eso se da fuerte la cosa entonces en los niños, el bruxismo. Ansioso, gustó, entonces puede ser que O sea, que en este caso en los niños, o sea, mientras tengan sus dientes temporales, tenga su dentición primaria, Exacto. pues claro, ellos van a mudar y no va a haber problema. Ya cuando nosotros ya somos adultos, sí es más complicado porque nosotros podemos mudar, claro, tenemos un que hay y ya después de ahí ya hay otro tipo de manejo para poder preservar. y ahí creo que también especifican de distintos tipos de bruxismo. ¿Manejan alguna terminología de estas patologías como tal o no solo bruxismo? O sea, ¿cuáles son las situaciones? El bruxismo
o sea, o de noche bruxaneria, es el tema del apretamiento y son esos pacientes que tienen esos dientes súper desgastados a causa de eso. El diagnóstico, porque hay personas, bueno, lo comentábamos un poquito hace ratico, de que muchos, lo vamos a dejar el diagnóstico para luego del pase de Luis Alfonso, vamos con la nuestro programa del tránsito y ya regresamos. Que le duele la mandíbula cuando se levanta o que le duele a nivel de la parte más arriba de las orejas. Tenemos los músculos temporomandibulares y por el apretamiento ahí les va a doler. O sea, si se palpan, tocan, les duele. Entonces le van a decir varios tipos de dolor, le van a decir que les duele la cabeza, en algunos casos extremos manifiestan que les duele el oído. Finalmente el paciente busca ayuda por estas patologías, porque le duele, porque se cansa, o los pacientes o sea, a veces se dan cuenta, apretan mucho, se despiertan entonces está doctora, es que me desperté y lo que me despertó fue que tenía un pedazo de diente en la boca. Entonces, o sea, lo fracturó y el paciente son otra serie de tratamientos que se realizan los dientes, pero finalmente lleva su tratamiento para el bruxismo. Sí, bueno, ya podemos ir entrando en los tratamientos. O sea, ¿qué se recomienda para la prevención de las disculpa, un tipo de alimentación especial, eso se incluye también la alimentación. Hay varios autores que hablan de la alimentación, de que el bruxismo viene acompañado de la parte alimenticia, pero como tal no habla básicamente de tipos de alimentos, entonces queda como en la misma situación. Sin embargo, nosotros en la parte odontológica, para el manejo del bruxismo, mandamos a los pacientes, mandamos al laboratorio a hacerles unas férulas oclusales, unas férulas que nos van a ayudar para que el paciente, como principio, pues, proteja sus estructuras dentarias, y segundo, esa férula tiene su finalidad, que es que el paciente fluya, o sea, que todos los dientes están compartiendo de que hay varias categorías, o sea, generalmente Y esa actividad en las piezas dentales no es
y volverla a usar o se tiene que hacer una nueva impresión? Me lo vas a responder en el programa. Estamos llegando ya casi al final de tu programa de se van a rotar o se van a mover, por eso muchos pacientes que tienen osteoporosis y no pueden dejarse de tener, los dientes vuelven otra vez a rotar o a inflamarse. Entonces, en un paciente de ese tipo, si la férula se la hicieron posteriormente al tratamiento y deja de utilizarla por un periodo de 6 meses, 8 meses, cuando la quiera colocar, es muy grave, la férula no le va a dar. Y eso no puede ocurrir a las personas, o sea, cuando se vayan a colocar la férula, no les va a dar. Entonces, en ese caso, sí, deben volver a asistir a la consulta para hacer una férula nueva que adapte y el paciente se la pueda colocar. Porque hay muchos pacientes que la migración dentaria que hay es muy mínima y se la colocan y claro, van a sentir mucho la presión en los dientes. Al otro día se pueden levantar y ay, me duelen los dientes, pero es normal. Es normal porque la férula está haciendo una presión en unos dientes que han rotado, que se han movido y por consecuencia pues va a molestar. Pero esa molestia le puede causar incluso ¿Otra complicación? No. Okay. Solo que le va a molestar y el otro día pues ya va a pasar la molestia. Ok, vamos a ir resumiendo turno entonces. ¿Qué tratamiento puede recibir este paciente? Sí. Puede dar a este Primero, o sea, el paciente todavía no se han diagnosticado y no saben que tienen este tipo de alteración en la enfermedad y van a la consulta médica pues, para diagnosticar y realmente el paciente bruxa, que tenga un desgaste y prevenir que vaya a tener un periodo de o sea, multidisciplinario que vaya a... se llama modalmente a nivel Sí, de la patología, lo que le causa el estrés. y manejar al paciente de manera que uno lo controla después de que uno coloca la fórmula, se controla el mes, se controla a los 3 meses y luego uno lo controla a 6 meses manual de qué tanto necesita.
otras complicaciones aparte del bruxismo, que existen caries, algunas alteraciones periodontales, algunas otras complicaciones a nivel temporomandibulares, y tratar de hacer un manejo multidisciplinario. Sigue siendo recomendable no recuerdo la canción que fue, claro, que ya está ahí los dientes de arriba y cepillar hacia Así es. Entonces, bueno, un buen cepillado y asistir a la consulta anual mínimo para estar tranquilo y saber que no hay un proceso patológico que evitar que vaya a existir caries y ¿Dónde te pueden encontrar? ¿Atiendes a pacientes de todas las edades? y el celular 0414-283-1109. Igual para los que están conectados por www.tnoradio.com, allí nuestra querida Barbie nos colocó en pantalla su cuenta en Instagram, que es Odontología al Día. Odontología al Día. Allí se pueden contactar de esto, les recomiendo seguir la cuenta durante el día. Aquí bajo la dirección general de Rafael Casella. A ver, solo un mensajito aquí para las personas, un mensaje para su emprendimiento, un mensaje para que sigan cuidándose para ir cerrando el programa. Bueno, mi mensaje es que la boca es el sitio de entrada para toda esta
manejar una buena higiene para evitar esa entrada de bacterias y tratar de tener una buena salud. Ese es mi mensaje, acudir al odontólogo una vez al año como mínimo y realizarnos nuestra limpieza todos los años para tener una buena salud. Bueno, por allá me vas a tener en tu consultorio, seguro que sí, con Sol Canela, que es mi hija. Bueno, ahora sí vamos a ir cerrando bajo la dirección general de Rafael Casella, Ingeniería y Sistemas Antonio Calderón, Coordinación de Sistemas Carolina Mendel, mi super control técnico aquí, operador de Barrio Carolina.